maqusunnapassuppoq taama oqaatigilluaannaraanni. Angutitagut VM-imut angutinngitsoorput, naak assammik arsartut angutinngikkaluarlutik USA-mut ajorsarnertik naammaginnartariaqarpaat. Yes, torrassuaq. Tassami taava suaartassitigivarput ukiut qassit alunnguit qaangiummata. Uagut USA-minngaanniit pikkorinnerullutik. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq juulip aallartinnerani siulliusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannap eqqaani Karrat Kangerluani qaqqat qajannartut alapernaarsuinermut atortunik ikkussuiffigineqartussanngortut Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Og hvis vi stiller det her til. Karrat Kangerluani qaqqap sisoorneranit malerujussuaqarneranillu ukiut tallimat qaangiuttullu alapernaarsuutit aggustip qiteqqunnerani ikkussuunneqassapput. Alapernaarsuutit qaqqat qajannartut annersaata Karrat Trep saniani 800 meterisut qatsissusilimmut ikkussorneqassallutik. Alapernaarsuutit ikkussornerini ilisimasaqarnerulernissaq siunertaavoq. Ilisimasallu taakkua iluaqutigalugit kalerrisaarummik pilersitsinissaq siunnerfigineqartoq Naalakkersuisut ilanngullugu nalunaarutigaat. Qaqqaq qajannartoq alla kikarsimamik taaneqartoq aamma sukumiinerusumik misissorneqassaaq alapernaarsuusiornermi namminersorlutik oqartussat GEUS, Tusass, Asiaq allallu ilisimasallit nunani tamalaaneersut suleqataapput. Aasianni innaallagissiorfik pissamaataasoq ippassaq ikuallammat taama isikkoqarpoq. Ikuallanneq peqqutigalugu illoqarfiup ilarujussua ualikkut innaallagiaqanngilaq, pilersuinerlu piffissap sivikitsup ingerlanerani aallarteqqittoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Ajutoornermi inuk ataaseq annikitsumik ajoqusersimasoq peqqinnissaqarfimmilli misissorneqareerluni ajunngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Nunatta Kujataaniittut eqqornerusumik taallugu Nuummiit kujammut innuttaasut aggustip qiteqqunnerani naammagittartariaqassapput. Imaatigummi kabelip innaallagiartaata ajoquteqarnera aaqqissuunneqartariaqartoq Tusassimit paasissutissiipput. Filminik nangeqattaartulianillu isiginnaarnernut periarfissaqarnissaat ilimanaateqanngilaq, Tusassimit tusagassiorfinnut taama allapput. Internetti datamillu atuisut tamarmik aaqqissuussisoqartarnerata nalaani annikinnerusumik attaveqassasut nalinginnaasumik suliffeqarfiit pitsaasumik attaveqarnissamut akililluartartut sunnerneqannginnerpaassapput. Suliffeqarfik imaatigut kabelip aaqqissuunneqarnissaanut sapinngisani tamaat suliaqarniarluni neriorsuivoq. Aaqqissuussinerli qanoq sivisutigissanersoq Tusassip oqaatigisinnaanngilaa. Iluarsartuussinermimi anori sila sikullu apeqquterujussuussapput, taamaattumik maannakkut kalerriutigaarput aaqqissuussinissap aggustip qeqqani aallartinnissaa, sapaatillu akunnerinik arlalinnik sivisussuseqarsinnaasoq, Jonas Hasselriis oqarpoq. Amerikap avannaamiuisa Caribiamiullu Mexicomi assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnissaanut anguniunneranni nunarput USA-mut ajorsarpoq. Taamaalilluni VM-imut angutinngitsoorluni. Kalaallit arsartuini Minik Dahl Høegh maannamut isertitsinersaavoq. Aamma isertitani ataatsimik ilavai, Minik Dahl Høegh. Kalaallit USA-mut ippassaq finalernermi unamminerup aallartinnerani ingerlalluarput. Unamminerulli naammassinerani USA målinik arfineq-marlunnik siuaqqalluni ajugaavoq. Imaqusunnapassuppoq taama oqaatigilluaannaraanni. Pissutissaqarpormi. Tassami taava suaartassitigivarput ukiut qassit alunnguit qaangiummata uagut USA-minngaanniit pikkorinnerulluta. Kisianni tassa aamma uninnganikuunerput malinnaaqaaq, ukiut arlallit uninnganikuunerput malinnartorujussuuvoq coronap mattussimanikuunerit. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq aamma ugguarpoq. Aammali tulluusimaarutissaqarpoq. Åh, ja, jeg er selvfølgelig ærgerlig. Jeg er super stolt af drengene. Soorunami ugguarpunga. Kisianni nukappissat pitsaasumik takutitsimata piginnaasaqarluartut tulluusimaarutigisorujussuuakka. Erfalasarput nittarsaalluarpaat, inuiaqatigiillu ataatsimuulersillugit. Som vi kan. Amerikap avannaamiuinut Caribiamiunullu Mexicomi assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnissaanut angunniunnermi nunarput sinnerlugu takutitsilluartut ilagaat. Archibald Lennert, yes, torrassuaq, unammisut naligiilerput. 17-inik ukiulik Archibald Lennert peqataarnarninilu nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, tulluusimaarnaqaaq soorunami. Angorusutaagullu kiisami. Nunanut allanut unammisartut aqutsisuat Minik Dahl Høegh 37-nik ukioqarpoq. Taamaammat. Timiga assut sakkortoorujussuarmik aterpara. Aamma oqaatigilluaannarani ippassaq unammeqatartutut timiga unammivoq. Sakkortunaartorujussuarullu tulleriiaarlugit taamatut løftaat qanilliartoq. Taamaakkaluartorli kinguaariit nikinnissaat upperinerulersimallugu Miniup oqaatigaa. Inuusuttortagut takutitsilluarnerat. Tassa taannaagami neriunaatilimmi pilersitsisuanni generation tullia immaqa takkissinnaasut upperilerlugit. Sivisoorujussuarmik utaqqinikuuarput. Tullissagut saqqiminikuunngillat. Kisianni una unamminermi takutippaat Arctickit, Pilikkit, Juusikkit. Tassa generation tullia immaqa aamma piareeringajalissassaaq. Naak angutitagut VM-imut angutinngitsooraluartut kattuffimmiit siunissaq eqqarsaatigalugu sulinertik nangeqqinniarpaat. Altså, der skal egentlig ske. Angutit nunanut allanut unammisartut ingerlalluarnissaat anguniarlugu suliniaqqissaagut. Kisianni aamma arnat ukkatarissavagut, sulinerput ingerlateqqissavarput. Så det er egentlig det arbejde, der skal fortsætte. Naalli VM-imut angutinngitsooraluarlutik inuusuttup Archibaldip nuannaartorisami arsaqatigeeriasaarneri tulluusimaarutigaa. Nuanneqaaq, tulluusimaarnaqaaq, nuannaartorisarpassuit arsaqatigileriasaar. Angutit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnissaat Polenimi Sverigemilu aappaagu januaarip 12-aanniit 29-anut pissaaq. Aasaq manna aasarpalaaq misigilluarpisiuk? Taama aperiguma immaqa amerlanerit nunatsinniittut ileqimisaartuunnissapput. Nunattami ilarujussuani juunimi anorlerajullunilu siallingaatsiarpoq. Allaat Nuummi juunimi pisarnermit pingasoriaammik siallernerusoq silassiortut oqaatigaat. Juuli aallartereermat aasarsiussanerluta paasiniarparput. Alanngittaatit, sialussiutit ilaatigullu ukiorsiutit Nuummi ukioq manna juunimi peerneqanngingajavipput. Juunimi sivitsortumik siallerpoq qulisimalluni anorlerlunilu. Qatsunarsivoq feeriarluni taamani siallerusaannginnaavittoq. Aappi, qatsunnarsilerpoq. Innuttaasut silamik sialummillu qatsussinerat peqqutissaqarpoq. Juunimimi silap kiassusaa nalinginnaasumit allaanerugaanngikkaluartoq siallernerungaatsiarsimavoq. Der har kommet tre gange så meget. Nuummi juunimi nalinginnaasumit pingasoriaammik siallerneruvoq. Nuummimi nalinginnaasumik 60 millimeteri sinnilaaginnarlugu juunimi siallertarpoq. Juunili naallugu 182,6 millimeterimik siallersimavoq. Aasarpalaarnissamullu sialuk kisimi akornusiinngilaq. Og så også i Nuuk har vi haft Nuummi juunimi nalinginnaanngitsumit anorersuartut sakkortutigisumik anorerasuartalimmik anorleqattaarpoq. Taamaattumik ullorpassuarni siallingaatsiarlunilu anoreqarneruvoq. Anoreqarnerunera imaatigut silaannakkullu angalaniartunut aamma kalluaasaqattaarpoq. Aasareeraluartormi Sarfaq Ittuk anorersuarnera peqqutigalugu kinguaattoorpoq, Air Greenlandilu kinguaattooqattaaginnaavilluni. Innuttaasullu kissaataannik aperigaanni silamut tunngatillugu kissaataat ataasiinnaavoq. Neriuutigivara seqinnilernissaa, kissannissaa, aneerfigiuminarnissaa. Tassa soorunami aasarsiummat aasaq ullui neriuutigiinnaraluarpoq. Sunali tamaat naalagaaffigisinnaanngilarput. Kisianni uagut naalakkersinnaannginnatsigit sila. Tassa maleriitiinnartussaavugut silamut. Qaammatisiutit qiviarutsigit juuli aallartereerpoq. Juuni anorlerajullunilu taama sialoqartigimmat apererusunnarsivoq. Aasarpalaaq kialaarlu misigissanerparput. Hvis vi kigger sådan Ullualunnguit tulliuttut qiviarutsiginngikkuasi kippasimmik kujataanilu suli siallissaaq. Kisianni sapaatiuppamut ilimasaarutit qiviaraanni Kalaallit Nunaata kujammut kippasissortaani 13-it 18-it tungaanut kiannissaa ilimasaarutaavoq. Sapaatiuppat kialaarnissaa saammarsaatigilluinnarsinnaavarput. Sapaatip akunnerami tulliuttoq sila juunimili sungiusimalikkatsitulli ipajaaginnassaaq. Der er ikke noget sådan stabilt. Silap sapaatip akunnera sialleranilu kialluni unerisimaannarnavianngilaq. Tikerassaaq sialleriarluni ullut ilaanni seqinnertarluni. Tassa neriuutigaara tamanna. Soorlu aasap ullui misinnarluarniassammata kiatsinnissaa neriuutiginartorujussuuvoq. Kissalaarnerani aneerluni nuannersoruttortoq siallileraangami tujorminarseriataartarami kissannissaari ininarsisoorujuuvoq. Allatulli ajornaqaaq silarsuaq kisimi naalagaagami. Nuummi nalinginnaanngitsumik siallerujussuarnerata saniatigut Qaqortumi Tasiilamilu juunimi sialoqangaatsiarsimasoq DMI-mi silasiortut aamma oqaatigaat. Silamillu ilimasaarut aqagumoortoq takorusukkukku tassuugunnguaq saqqummiunneqassaaq. Uagut ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.